Tere! Tänases videos räägime erinevatest pneumaatika komponentidest, nende ehitusest ja nende tingmärkidest. Kõigepealt vaatame kõige lihtsamat pneumaatilist ajamit, ehk siis ühepoolse toimega silindrit. Ja alustame tema ehitusest. Ehk siis kõigepealt silindrikorpus. Silindrikorpus annab silindrile kõige rohkem tema kuju, ehk siis silindrit. Siis korpuse külge on kinnitatud silindri tagakaas ja esikaas. Silindri sees on kolb koos tihendusrõngaga, kolbi vars, tagastusvedru. Eespool esikaane sees on ka juhtpuks ja tihend. Kuidas kolb töötab? Siin tagakaanes on tööport. Tööporti, kui avaldame suruõhku, siis suruõhk liigub läbi natuke väiksemat ava kolbi taha. Siin on tihendusrõngas on selleks, et õhk ei pääseks siit kolvi tagant kolvi ette, ehk siis meil ei tekiks leket. Kui rõhk piisavalt kõrgele tõuseb, hakkab kolb liikuma. Samal ajal, kui suruõhk siin pool kolvi liikuma paneb, peab kolvi eest õhk ära minema. Ja see õhk läheb väljub kolvi või silindri sisemusest läbi hingamispordi. Kui silindri jõuab oma lõppasendisse, siis selleks, et silindr tagasi liikuma hakkaks, siin juhul peame tööpordist eemaldama suruõhu, ehk siis siit rõhusignaali pealt ära võtma. Ja tagastusvedru abil kolb liigub automaatselt ise tagasi. Kolbidel, millel tagastusvedru ei ole, tihti peale toimub tagastus raskusjõutoimel. Kolvivarre kohta öelda veel nii palju, et kolvivarre otsas tavaliselt on keere, selleks, et teostada kinnitusi erinevate seadme osade külge, mida parasjagu liigutatakse. Siis kolvivars ise on ühendatud kolviga just sellel eesmärgil, et kolvi taga tekivat jõudu saaksime edasi kanda ja toimuks lineaarse liikumise teke. Ja kinnituste jaoks on silindril mõlemas otsas, mõlema otsa kaane küljes on tihti peale samamoodi keermed. Tagumises kaanes tihti peale on ka lisaks ava, et saaksime tekitada silindriliigendit. Ja viimane märkus selle silindri ehituse kohta on see, et korpuse ühendus otsa kaante külge on tehtud valtsimismeetodil. Et ühendus tihe oleks, siis valtsi all on tegelikult ka kumiteend. Järgmiseks vaatame ühepoolse toimega silindri tingmärki. Ja tingmärk on selline. Kui vaatame silindrit niipidi, siis saame leida kohe väga kiiresti väga palju sarnasuse tingmärgi ja reaalse silindri vahel. Esiteks see kast on siis korpus koos otsakaantega. Sees ristkülik tähistab kolbi ja too ristkülik siis tähistab vastavalt kolvivart. Need siksak osad tähistavad
vedru, tagastusvedru. Ja tingmärgi juures veel siis on tööport, mis oli meil siin taga kaanes, ja välja lase atmosfääri, ehk siis hingamisport. Järgmisena vaatame kahepoolse toimega silindrit. Ehk siis see silinder on juba natuke suurem siin juhul. Kohe hakkavad silma mõned erinevused, millest ka kohe räägime. Üldjuhul ehitus on ju sama. On korpus, on otsakaaned, on kolvivars, on kolb, on otsatihendid, on kolvivarre otsas keermed. Aga mis on teistmoodi on? Teistmoodi esiteks hakkab silma see, et otsakaaned ja korpus on ühendatud teistmoodi. Ehk siis siin on tehtud boltliitmega. Ehk siis 4 bolti, millega tõmmatakse silindri pooled üksteisega kinni. Ja loomulikult mõlemas otsas on tihendus rõngas. Siis mille poolest erineb kahepoolse toimega silinder ühepoolse toimega silindrist veel, on see, et tööbordid on nüüd kahes otsas. Selleks, et silindrit välja liigutada, avaldame suruõhku siia poole. Selle peale hakkab kold liikuma ja liigub välja. Nüüd, kui suruõhu siit poolt ära võtame, ja ühtegi välist jõudu rohkem silindrile ei mõju, siis silindri liigu, kolbi liigu. Ja selleks, et kolb nüüd tagasi saada, selleks tuleb suruõhku panna siia poole. Ehk siis kõigepealt suruõhu signaal siit poolt ära võtta ja suruõhusignaal panna siia poole. Kui suruõhk nüüd liigub siit poolt, lükkab ta kolbi sisse tagasi. Ehk siis kolvi ehituse poole pealt veel on erinevus see, et tihendusrõngad on nüüd mõlemal pool, sest me ei taha, et suruõhk pääseks kumbagi pidi liikuma, ehk siis tekiks lekkeid. Ja sellel kolvil on lisaks veel ka magnetrõngas kindlasti, millest räägib ka korpuse külge paigaldatud andur. Ehk siis kui kolb liigub anduri alla, siis andur tunnetab magnet välja ja andur annab välja signaali, et nüüd on kolb tema all. Lisaks sellel kolvil on veel amortisaatorid. Ehk siis amortisaator koosneb sellisest natuke suuremast üldist, tihendist, trosselklapist, möödavõlukanalist ja ta asub mõlemal pool. Kuidas ta töötab? Kui kolb liigub piirasendite vahel, siis liikumine on täpselt nii, nagu kõikidel teistel kolbidel. Küll aga, kui kolb hakkab lähenema piirasendile, siis see natuke jämedam hüls läheb tihendi sisse, ja õhk, kui õhk enne pääses silindri eest vabalt siit tihendi vahet läbi ja porti kaudu välja, siis nüüd, kui silinder on liikunud juba lõppasendile lähemale, siis nüüd õhk siit vahelt enam läbi ei pääse. Seega ta peab kuskilt mujalt välja pääsema. Ja see teine koht, kus ta välja pääseb, on nüüd läbi seda väiksemat kanalit. Ja selle väiksema kanali küljes on meil reguleerkruvi. Ehk siis me saame seda ava suurust muuta. Ja nüüd läbi selle piisikese ava pääseb õhk läbi väljumpordi välja. Ja sellega tekib siis nii-öelda käigu lõpus tekib meil trossel efekt siia. Ehk siis vooluhulga reguleerimise efekt tekib meile siia. Ja
sellega pidurdatakse kolvi käik või tähendab kolvi kiirus käigu lõpus maha. Tihti peale eesmärgiga mitte kolbi lõhkuda. Nüüd, kui me tahame kolbi hakata teispidi liigutama, siis peab meil eksisteerima mingisugune mehanism, mille kaudu õhk pääseb vabamalt kolvi taha, kui läbi nende väiksemat avada. Tihti peale kasutatakse nendes otsakaantes siis kuulklappe selle jaoks, mille abil siis lastakse suunaga, ütleme siit poolt, siis tagasi, lastakse õhk vabalt läbi, teispidi mitte, või siis seda kuulklappi efekti kannab üle ka see sama tihend, ehk siis tihendi vahelt pääseb õhk siit poolt läbi, teispidi siis ei pääse. Vaatame nüüd kahepoolse toimega silindri tingmärki. Loomulikult, mida me kohe märkame, on see, et tingmärgi pealt on ära kadunud siksakid, ehk siis tagastusvedru siin puhul ei ole. Küll aga, mis on juurde tekkinud? Juurde on tekkinud selline C-tähe kuju musta värvi. See on siis see magnetrõngas, mis on kolvi külge kinnitatud. Siis järgmine erinevus on see, et kolvi juurde on tekinud väiksemad ristkülikud. Et väiksemad ristkülikud, kui me vaatame kolvi ehitust, siis need väiksemad ristkülikud tähistavad amortisaatoreid. See nool siin, nool tähistab alati reguleeritavust, ja selle nool tähistab siis nende amortisaatorite reguleerkruvisid. Ehk siis meil on võimalik amortisaatorite toimet muuta kasutades neid reguleerkruvisid. Ja viimane erinevus, mis kindlasti silma hakkab, on see, et hingamisava, ehk siis väljalase atmosfääri, on asendunud tööpordiga. Täpselt nii nagu ehituses. Ehk siis üks tööpart ühes otsas, teises tööises otsas. Nüüd kui põhilised pneumaatilised ajamid, ehk siis ühepoolse toimega silindri, kahepoolse toimega silindri on räägitud, peab rääkima natukene ka nende juhtimisest. Ehk siis kõigepealt ühepoolse toimega silindri juhtimine teostakse tavaliselt 3-2 ventiiliga. Ehk siis 3-2 ventiil tähendab seda, et tal on kolm tööava ja kaks asendit. Tingmärkidest räägin 5-2 ventiili juures, aga 3-2 ventiili ehitus. Ehk siis ava, mida ma hetkel näitan, on väljundava ja see ava siin on sisendava. Ehk siis sellest avast lastakse surõhk peale ja sellest avast saab ta minna silindrisse. Ja kolmas ava, nagu ma ütlesin, et kolmas ava asub siin ja see on tühjendusava. Kuidas ta töötab? Ehk siis algasendis, praegusel juhul on siis ventiil normaalselt suletud asendis. Ehk siis kui siin suruõhk peale, siis see suruõhk mitte kuhugi minna ei saa. Sest see kummitihend, mis siin on, hoiab teda kinni ja suruõhk ei saa kuskilt ülejäänud ventiili korpusesse edasi liikuda. Küll aga kui vajutame sellele hülsile peale,
Siis näemme, et esiteks need avad, mis siin on, lähevad korpuse sisse, pluss siis siin päris vahel siin on väike klapp, mis sulgeb õhu liikumise läbi selle füüsikas hülsi. Ehk siis õhk ei pääse enam nendest avadast siit välja. Vajutame peale. Paneme kinni siis nii-öelda tühjendusava. Ja lükkame tihendi eemale. Ja kui me selle tihendi siit eemale lükkame, siis õhk pääseb läbi selle äärmise kanali, mis siin on. Pääseb ventiili ülendkorpusesse. Ja kuna me sulgesime tühjendusava, siis ta liigub väljund ava kaudu välja. Ehk siis sedasi me saamegi suru õhu ühepoolse toimega silindri kolvi taha ja silindri sõidab välja. Nüüd selleks, et silindri sisse tagasi sõidaks, laseme kõigest selle nuppu lahti. See tihend, mis siin on, tihend liigub tagasi, ehk siis suru õhk enam peale ei lähe. Ja see suru õhk, mis on kolvi sees, liigub siis läbi selle füüsikise ventiilikese, mis siit avatakse, läbi selle ventiili, läbi tolle hülsi ja tolle hülsi sees oleva tühjendusava. Järgmisena vaatame 5-2 ventiili ehitust ja samas ka tingmärke. Kõigepealt vaatame siis, kuidas tingmärk ja ventiil omavahel seotud on. Ehk siis nagu joonise peal paistab, on üleval 2 ava, all 3 ava. Tingmärgi peal näeme, et noh, kuna ma ütlesin, et 5-2 ventiil on, siis on 5 ava, 1, 2, 3, 4, 5, 5 ava ja 2 tööasendit. Ehk siis tööasend, üks tööasend on üks kast, teine tööasend, teine kast. Ehk siis 2 tööasendit. 5 ava, 2 tööasendit. Keskmine ava, 1, on sisend ava. Ehk siis see ava, kuhu me paneme oma suruõhu või kuhu me ühendame oma suruõhu. 2 ja 4, ehk siis need avad, mis on siin üleval, need on väljund avad. Ehk siis vastavalt sellele, millises asendis meie ventiil on, ühendatakse sisend väljundiga. Ja seda ühendusviisi näitavad need nooled. Ehk siis algasendis praegu õhk liigub avast number 1 avasse number 2. Ehk siis sellasi me saame panna silindri näiteks välja liikuma. Aga silindri tagant on vaja õhk välja lasta, siis järelikult väljundist 4 peab liikuma õhk välja tühjendusavasse ja siin pool siis tühjendusava number 5. Ehk siis jõuan sinna maan, et avad 3 ja 5 täistavad tühjendusavase. Ehk siis 1 sisend, 2, 4 väljund, 3, 5 tühjendusavad. Ja vaatame, kuidas õhk liigub siis läbi ventiili. Ehk siis esimesel juhul näeme, et kui meil suru õhk on ühendatud sellesse avasse, siis suru õhk pääseb ventiilikorpusesse. Ja kui üritame nüüd selle nurgalt vaadata täpsemalt, siis paistab, et siin on üks väike pilu. Ja selle pilu kaudu, mis seal on, pääseb õhk avasse number 2. Ehk siis sisemuselt me märkame ka muidugi, et see ventiil on natuke teise ehitusega, kui oli meie 3-2 ventiil. Ehk siin on siiber tüüpi lahendus tehtud. Ja nüüd kui vajutame siit poolt
peale. Siis me näeme, et need siibrid liiguvad. Ehk siis praegu on meil kasutused esimene tööasend. Vajutame siia peale. On teine tööasend. Ehk siis esimeses tööasendis oli rõhuport ühendatud, nagu me nägime. Väljundiga number 2. Ja väljund number 4 oli ühendatud, nagu me näeme, et läbi selle pilu on ühendatud selle silindri, või tähendab ventiili osaga, mis jõuab avasse number 5, ehk siis tühjendus avasse. Ja kui me nüüd see peale vajutame sellele nupule, siis siibrid liiguvad selliselt, et et kui enne oli ühendatud rõhu ava 1 ja ava 2, siis nüüd läbi selle pilu on ava 1 ühendatud avaga 4 ja ava 2 ühendatud avaga 3. Vahepealses asendis on need siibrid ehitatud selliselt, et vahepealses asendis pannakse avad kinni, et keskasendit ei ole. Et lühitusel ei tekiks segadus, ei tekiks poolikud asendid. See on nüüd, ütleme, ventiili põhi tuumosa. Vastavalt siis sellele, et millised elemente me siia nendesse avadesse keerame, paigaldame või siis otsadesse paigaldame, saame tekitada nii suruõhuga juhtimist, monostabiilselt, ehk siis ühe stabiilse asendiga kasutades siis tagastusvedru, või siis juhime suruõhuga mõlemalt poolt siia. Tühendusavade otsadesse võime paigaldada summuteid ja nendesse otsadesse erinevaid ventiile lisaks veel. Võime otse trosserid siia panna, võime kinnituselemente siia panna. Ehk siis võimalusi on palju. Lisaks ka muidugi elektrijuhtimist, mis ei enne mainimata. Järgmisena vastuklapp. Vastuklapp siis ehituselt üsna lihtne pneumaatiline element. Kaks ava, sisendava, väljundava. Miks ta niipidi märgitud on see, et õhk pääseb temast läbi ainult ühes suunas. Ja õhk pääseb läbi ainult sisendist väljundisse. Teispidi avast 2, avast 1, väljundist sisendisse, õhk pääseda ei saa. Ehk siis õhuvool saab liikuda ainult ühes suunas. Põhjus väga lihtne. Ehituslikult on tal vedru, väike sulgurkuul ja ava, mis paistavad ka tema korpuses. Ehk siis korpus, vedru, siin puhul küll sulgur kuul on sellise teatud talriku ehitusega ja avaks on siis näha siin selline koonus. Ehk siis, kui õhk liigub, suruõhk liigub avast 1, avasse 2, siis suruõhk liigutab selle talriku tagasi, avaneb avaus ja suruõhk saab siit avause kaudu liikuda vedrust ja kogu sellest süsteemist mööda. Siin on selleks tehtud eraldi avad. Ja väljundi kaudu välja. Küll aga teispidi, kui suruõhk tahab liikuda nüüd avast 2, avast 1, siis suruõhk avaldab suuremat survet just selle plaadi teisele poolele siin. Ja see plaat
lükkab veel lisaks kummitihendi vastu ava, nii et õhk sealt läbi ei pääse. Vastuklapp on ühe kõige levinuma vooluventiili, ehk siis ühesuunalise toimega vooluventiili ehituses üks väga tähtis osa. Aga kõigepealt vooluventiilist ehk trosselist endast. Ehk siis vooluventiil koosneb siis, või tema toime põhineb selles, et meil on ava, selline kooniline ava, ja koonilise otsaga kruvi. Ja kui me seda kruvi keerame aina rohkem selle ava sisse, siis ava diameeter järjest väheneb ja väheneb. Kuni selle hetkeni, kus me selle kruvi täielikult selle koonuse sisse keerame, niimoodi, et need otspinnad siin kokku puutuvad ja õhk enam läbi ei pääsegi. Ja selle muudetava avaga me saamegi muudetava vooluhulga. Ehk siis vooluhulk, kiirus korda pindala. Siin puhul me siis muudame pindala. Tingmärgi peal see avavus märgitakse selliste kaartega. Ehk siis see on kitsendus. Nooleke, nagu ma ütlesin, reguleeritavus, ehk siis see reguleeritavus on see sama kruvi, ehk siis see kruvi siin. Ja selle kruvi pööramisega siis reguleerime selle ava suurust. Ja selle korpuse sees on lisaks ka siis vastuklapp. Ehk siis, kui toimub õhu liikumine suunaga avast 1, avasse 2, siis õhk kõigepealt tuleb korpusesse sisse, vastuklapist ta läbi ei pääse, järelikult ta peab minema läbi kitsenduse. Ehk siis õhk alati valib endale kõige lihtsama liikumistee. Siin puhul siit ta läbi ei pääsend, siit aga küll. Teispidi, kui õhk liigub avast 2, avast 1, siis, nagu ma ütlesin, õhk valib alati kõige lihtsama liikumistee. Vaatab, et siin on kitsendus, läheb siia, lükkab selle kuulike seest ära ja liigub vabalt mööda. Ehk siis sellel siis me saavutame selle, et vooluhulk on reguleeritud ainult ühes suunas, teises suunas mitte. Ja nüüd natuke ehitusest. Ehituslikult see kruvi, kas saame fookusesse? Nii. See kruvi väljaspoolt on siin, aga seespool asub see kruvi ots selle plaadi all, mida ma näpin. Plaadi all, siin keskel, on teda natukene näha. See on koonusega ots. Ja see avavus asubki selles sama plaadi sees. Ehk siis, kui õhk liigub siis siit poolt siia alla poole. Ehk siis avavused vastavalt siit poolt esimesest teise avasse. Siis õhk kõigepealt peab minema sellesse vahemiku siin. Ja läbima ava, mis on selles plaadis. Ja pärast siis ta pääseb siit selle ava kaudu väljundisse. Kui ma seda kruvi peale keeran, siis ma teen seda avavust, nagu ma enne ka kirjeldasin. Teen seda avavust väiksemaks, takistus suureneb. Keeran lahti, takistus väheneb. Nii, fokuseeri ära. Nii. Siis, et teispidi liikumisel, et sellest avavusest mööda tulla,
on pandud siia selline kummilatakas. See kummilatakas ka on ehituselt selline, et kui rõhk tuleb avast üks esimesest avast teise avast, tuleb peale, see kummilatakas surutakse vastu korpust, nii et ta tihendab. Teispidi aga, kui avast kaks tuleb õhk avasse üks, siis kummilatakas lükatakse eemale ja õhk pääseb täiesti vabalt mööda. Ehituse juures veel on siis väike vedru, mis asub selle plaadi ja seadekluvi vahel ja selle eesmärk on siis suruda seda plaati vastu korpust, et õhk ei pääseks läbi vabalt läbi selle plaadi, kui ta liigub siis suunaga 1-2. Eks siis selle vedru eesmärk on tihendada. Järgnevalt vaatame loogika elemente. Alustame jaa loogika elementiga. Ehk siis and või jaa loogika, siis tähendab seda, et kui meil on kaks sisendit, üks väljund, siis vastavalt loogika tabelile on meil väljundis rõhk ainult siis, kui rõhk on mõlemas sisendis. Ehk siis sisendites rõhku ei ole, väljundis ei ole. Ühes sisendis on rõhk. Väljundis ikka rõhku ei ole. Teises sisendis rõhk. Endiselt väljundis rõhku ei ole. Aga kui on mõlemas sisendis, ehk siis mõlemas ühes on rõhk, on ka väljundis rõhk olemas. Saavutatakse selline loogika tehe sellega, et meil on klapp, mida siis vastavalt liigutatakse sellele, et kui näiteks siit poolt paneme suruhu peale, siis klapp liigub vasakule ja sulgeb selle avavuse siin. Seega, selleks, et väljundisse kaks rõhk pääseks, peab tulema suruõhk peale ka avast üks vasakult. Ja kuna parempoolne sisend sulges ava siit poolt, on ava siit poolt vasakult poolt avatud ja õhk pääseb läbi avasse kaks. Ja siseehituselt ongi siin keskel selline klapikene, et kui suruõhk paremalt peale tuleb, siis klapp lükatakse vastu korpust, kummi tihendab ära. Ja selleks, et sisen väljundisse rõhk pääseks, peab ka vasakule suruõhk tekima. Ja oma ehitusliku eripära tõttu tuleb siin kohal silmas pidada seda, et väljundisse pääseb ainult madalam rõhk. Ehk siis kui meil on näiteks paremal 6 paari ja vasakul 4 paari, siis ilmselgelt see 4 paari ei suuda domineerida 6 paari ja 4 paari lükatakse siit pealt siis väljundisse. Seda tuleb silmas pidada selle pärast, et teinekord võib juhtuda selle siseehituse tõttu libalülitusi, ehk siis järgmise elementi libalülitusi, mis ei ole soovitud. Pneumaatikas kasutatavad loogika elementide alla kuulub ka või element, ehk siis või or element, mille loogika on selline, et nii kui ühes sisendis on rõhk, siis on ka väljundis rõhk. Ehk siis kui rõhkus ei ole, endiselt väljundis midagi ei ole, aga nii kui kas ühes sisendis või teises sisendis või mõlemas korraga on rõhk, on ka väljundis rõhk olemas. Natuke meenutab selle ventiili ehitus ja ventiili ehitust. Ainus vahe on see, et see kummitihend on nüüd siin keskel ja nii kui ühelt poolt rõhk tuleb, lükkab see kummitihend kinni teise ava, mis jääb siis, kui paremalt poolt rõhk tuleb, siis ta lükkab vasaku ava kinni. Kui enne paremalt tulev rõhk lükkas parema ava kinni, siis nüüd vasaku ava. Ja õhk pääsebki kohe otse väljundisse.
Kui jaaventiili puhul pääses väljundisse nõrgem rõhk, siis või ventiili puhul pääseb väljundisse kõrgem rõhk. Ehk siis kui me kasutame näiteks vasakul 6 baari, paremal 4 baari ja mõlemad rõhud on korraga sisendites, siis see 6 baari vasakult lükkab ventiili paremale ja see 6 baari pääseb väljundisse. Või loogika elemendile väga sarnane element on kiirväljalaske klapp. Kiirväljalaske klappi paigaldatakse tihti peale silindritele, selleks, et kiirendada nende tsükli aega. Ehk siis avistada silindri nii-öelda jääkrõhu tühjendamise. Ja toime on tal siis selline, et tal on samamoodi 3 ava, kus siis kui õhk liigub avast 1 avasse 2, siis õhk pääsebki kenasti silindrisse, ehk siis ava 1 on siin pool ja ava 2 on siin üleval siis, või all praegu. Ja kui õhk tuleb siia avasse sisse, siis lükkab ta selle kummi lataka, mis siin on, lükkab 3. ava ette ja selle krae lükkab kenasti niimoodi kortsu ja siit krae vahelt pääseb õhk avasse number 2. Ehk siis niimoodi saame õhu silindrisse. Aga kui silindrist õhk välja tuleb, siis see silindrist välja õhk läheb ja ventiili korpusesse. Ja nüüd lükkab selle kummi lataka ava 1 ette. Ja ava 3 kenasti avaneb. Ja lisaks kummi krae lükatakse tihedamalt vastu korpust, nii et ei tekiks mingit leket. Ja õhk pääseb väga kenasti, kiiresti ja vabalt ava 3 kaudu välja. Tihti peale on ka siin mõni summuti otsas. Aga igal juhul kiireneb märgatavalt silindri liikumiskiirus. Tingmärkide seletamise seisukohalt tahtsin teile näidata pneumaatilise aegrelee tingmärki. Ehk siis, mida siin tähele panna? Kui on kasutuses selline kriipspunktioon, siis see kriipspunktioon tähendab seda, et on mitu elementi ühes korpuses. Ja siin ühes korpuses nüüd on 3-2 ventiil, mille tingmärki ma enne ei näidanud. Aga nüüd näeb. Väga sarnane sellele 3-2 ventiilile, mis meil enne näitasime. Aga see on pneumaatiliselt juhitav. Ehk siis sisendava, väljundava, tühjendusava ja 2 asendit. Vedru tagastus. Siin pool siis on ühesuunalise toimega vooluventiil ehk ühesuunaline drossel. Ja sellesse süsteemi on ühendatud ka suruv mahuti. Ja kuidas see toimib, see aegrelee on siis sellise, et kui avas 1-2, ehk siis 1-2 tähendab kokkuvõttes tegelikult seda, et kui siia signaal jõuab, siis ühendatakse kokku avad 1 ja 2. Ehk siis kui signaal jõuab siia, toimub nihe. Vahetatakse asendit ja 1 ja 2 vendatakse kokku. Aga igal juhul, kui siia 1-2 avasse suruõhu signaal jõuab, siis esmalt pidurdatakse õhu voolu, ehk siis voolu hulka vähendatakse. Ja see voolu hulka hakkab täitma seda suruõhu reservaari. Mida rohkem me seda trosselit siin kinni keerame, seda aeglasemalt see suruõhu reservaar õhuga täitub ja seda aeglasemalt rõhk selles reservaaris kasvab. Ehk siis kui rõhk saavutab lõpuks ette nähtud taseme, siis alles ületatakse selle vedru jõud, mis siin on, ja ventiil ülitatakse.
Ehk siis sellest tekibki see aeg viivitus. Ehk siis me viivitame rõhu kasvu anumas, mis omakorda see rõhk lülitab ventiil. Ja nüüd vaatame seda elementi ennast ka. Ehk siis näeb selline kobakas välja. 3-2 ventiili osa on siin tagapool. Ja see 1-2 ava asub siin. Kui siit avast õhk sisse läheb, siis ta jõuab trosseline. Ja trossel element on meile juba üsna tuttav. Trossel elementist liigub õhk edasi suruvumahutisse. Ja kui rõhk piisavalt kõrgele jõuab, siis rõhk mõjub sellele kolvile siin. Ja see kolb lülitab meie 3-2 ventiili. Rõhuregulaator, ehk siis üle rõhku piirav klapp. Koosneb siis reduktsioonklapist, reguleeritavast manomeetrist. Ja meie seadme puhul ka filter ja kondensaadi eemaldaja. Kus ta töötab? On kaks ava. On sisendava, on väljundava. Sisendava jääb siis selle poole peale, kus kohas on meil kas kompressor või suruvutress. Ja väljundava jääb masina poolde. Ehk siis sinna poolde, kus jääb suruõhk, mida me tahame kasutada. Vastava rõhuga. Kuidas seda rõhku määratakse? Rõhku määratakse vedruga, mis asub siin korpuses. Ehk siis kui ma seda ratast keeran, siis mida rohkem ma teda kellaosuti suunas keeran, seda rohkem ma pingestan seda vedru. Mida rohkem ma vastupäeva keeran, seda vähem ma pingestan seda vedru. Ehk siis mida rohkem ma seda vedru pingestan, seda kõrgemaks tõuseb meie rõhk. Ehk siis rõhk, mis on väljundus. Ja kogu see tõepõhimõte seisnebki selles, et me jälgime kogu aeg seda rõhku, mis on seadme väljundis. Ehk siis, kõigepealt trassist tuleb rõhk, läheb korpusesse. Korpuses me näeme, et on kanal, kus pääseb õhk kopsikusse. Kopsikust liigub ta läbi filtri. Ja nagu me nägime, siis filter on kinnitatud siia seadme alaossa. Ja no, lisaks on ka väike vedru. Vedru on siis selle klappi jaoks. Suurem osa rõhu reguleerimist hakkabki pihta just sellest klapist, mis siin nüüd keskel on. Ehk siis nagu me näeme, see klapp saab liikuda edasi tagasi. No, mis see edasi tagasi liikumine annab? Liikumine annab selle, et seda sama klapikest liigutab see suurem klapike, mis on siin. Kui ma nüüd keeran selle osa ka lahti ja vaatame, et mis jääb siia vedru alla, siis vedru alla jääb natukene suurem klap, millel on keskel pisike ava. Nii. Mida see klapp teeb? Klapp teeb seda, et nagu me näeme, siis see valge klats oma ka pisikest avakest. Ja see pisike ava on väljalaske poole peal. Ehk siis väljalaske rõhk saab tulla sellesse kambrisse, mis jääb siia üles. Ja see kamber on tihendatud selle klapiga, mis ma enne näitasin. Ehk siis selle klapiga. Ja sellele klapile surub peale vedru. Nii. Rõhk, mis see kambrisse tuleb, hakkab seda klappi üles lükkama. Ehk siis algasend on selline nagu praegu on. Ehk siis klapp on peale surutud.
kui klapp on peale surutud vedru poolt, siis see klapp, mida ma käes hoian, liigub praegusel juhul siis paremale poole, ehk siis avaneb. Ja kui see klapp avaneb, pääsebki õhk läbi selle keskmise avavuse. Siin. Pääseb õhk väljundisse. Ehk siis see on algasend, ütleme niimoodi. Kui rõhk hakkab nüüd väljundis kasvama, siis see suurem klapp hakkab liikuma praegusel juhul siis vasakule ja hakkab sulgema meie seda väiksemat reguleerklappi. Hakkab sulgema, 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 kuni väljundis olev rõhk on saavutanud siis nii-öelda ette antud rõhu. Ehk siis selle vedruga pingestasime seda suurt klappi ja see vedru pinge on siis võrdeline väljund rõhuga. Ehk siis saavutasime nüüd selle tulemuse, et väljundis on piisavalt kõrge rõhk. Ja kui väljundis on piisavalt kõrge rõhk, siis suletakse õhu pealevool väljundisse. Kui rõhk väljundis langeb, siis see suurem klapp saab jälle liikuda ja avab taas selle reguleerklapi. Ja kui rõhk taas kasvab, suletakse taas see klapp. Nüüd, mis juhtub sellega, et kui meil on väljundis üle rõhk, kui väljundis üle rõhk on, siis liigub see suurem klapp veel eemale. Ja me näeme, et nüüd tuleb mängu see, mis ma enne näitasin, see pisike avavus. See pisike avavus, mis on selle suurema klapi keskel. Et eelnevalt see meie reguleer klapp istus sellele avale ette. Järelikult õhk sellest avast läbi tulla ei saanud. Nüüd aga kui see reguleer klapp on oma lõplikus asendis täiesti kinni, õhkusid läbi tulla ei saa. Aga süsteemi ülerõhk on nii suur, et seda suuremat klappi lükatakse eemale, siis avanebki see pilu või see ava ja õhk pääseb selle ava kaudu välja. Ehk siis ülerõhk samamoodi süsteemist on võimalik väljuma läbi selle klappi. Ja et meil oleks võimalik siis väljundis olevat rõhku jälgida, ongi selle väljund rõhu kambri poole peal on ühenduskoht manomeetri jaoks. Eks kokku võttelt sedasi töötabki üks rõhuregulaator pneumaatilistes süsteemides. Kui juba õhu ette valmistus jutuks tuli, siis vaatame ka õlitit. Eks siis õlitil ka sisendava, väljundava. Ja õliti töötab siis nüüd sellisel põhimõttel, et õhuvoolus, ütleme siis, kanali suurust muudetakse väiksemaks. Ja me teame, et kui voolus ristlõiget vähendatakse, voolu hulk jääb samaks. Kui ristlõiget vähendatakse, siis voolu kiirus kasvab ja rõhk langeb. Ja selle rõhu languse tõttu siis näeme, et siin potsiku sees on toru. See toru ulatub õlini. Siis selle vaakumi tõttu, mis tekib, imetajaksegi õli õlitisse. Ja siin on ka
kuul, mis ei lase rõhul teistpidi liikuda. Eks siis nii kui vaakum tekib, nii hakatakse imema ja imetakse see õli siia üles. Siin üleval on tüüs, millega üritatakse saavutada õli, ütleme, auru või sellest hästi udust õli. Eks mida väiksem on õli tilk, seda parem. Seda lihtsam on ja parem on teda turustiku edasi kanda. Ja lõpuks aurustanud nii-öelda õli liigub tagasi tüüsi ja selle tüüsi kaudu siis väljundis. Ja väljundist kogu süsteem. Viimase asjana siis täna vaatame seda, mis juhtub siis, kui me kasutame solenoid juhtimisega ventiili, mis kasutab oma lülituseks võimendust. Eks siis praegusel juhul on meil kasutuses üsna suur 5-2 ventiil, solenoid ja võimendusklapp. Miks ma valisin näiteks selle ventiili on lihtsalt see, et siin on väga hästi näha kanalid, mida mööda õhk liigub. Ehk siis see kanal siin on ühendatud esimese avaga, ehk siis sisendavaga, ehk siis siia tuleb süsteemi rõhk peale. Ja see rõhk liigub siis nüüd sellesse solenoidiga juhitud klappi. Solenoidile elektriimpuls peale tuleb, siis toimub kõigepealt solenoidi lülitus. Solenoid lülitab siin sees olevat klappi. Kui see klapp lülitub, avatakse õhukanal sellesse kõrval asuvasse kanalisse. Ja see õhk liigub siia kolvi taha. Ja praktiselt nägub pneumaatiline silinder. Siit toimub lükke. Ja see lükke tagajärjel toimubki siis ventiili lülitus. Ja kui me võtame solenoidilt impulsi ära, elektriimpulsi, toimub tagasi lülitus, klapp suletakse ja vedru tagastusega lükatakse kogu ventiil algasendisse tagasi.